Rosaanote guminna akatu woyyaambera wo'munku dagoomu beeqqo hasiissannota Yirgaalamete quchumi gashshooti rosu minna borro mine egensiisi. Quchumaho 2014 rosu diri millimillote battala harinsoonni. Teshaale Tunnishura odoo noosi. Yirgaalamete quchumi gashshootira 2014 maarote diri rosu qitiittichi bare harinsoonniha ikkanna rosu looso gumaamo assatenni hasi'nanni guma maareekkisiisate rosu olanto jawiidi darga amaddanno yiinohu quchumu kantiiwi kalaa Derrese Alemuho. Rosu mine mine minatenni, minamino mina gatamaratenni, rosu mini jiro raguyi horonsi'rate widoonni, hakkiichii saeennano rosaanote gumi woyyaawinoha ikkanno gedenna Sidaamu gede ikko qooxeessinke gedeno tawodaaddare rosaano affe borreessanna nabbawa dandiite kurrejunninna wolurii fulte jawaattino rosaano assate widoonni woyyaawinori jawaante no heedhu ikkiro mite mite qooxeessira foonqe nootaati laate dandiinoommo. Kantiibu ledotenni sai rosu diro leeltino foonqe aananno rosu dirira taashshatenni bilchaatanna heewisamaano rosaano kalaqate rosu looso yanna hunikkinni loonsannita qaagiissino. Mitte qaaqqono mine gata dihasiissanno. Roso dirisi iillewo, idimesi iillitino wedelli baalu rososi raguyi afi'ranno gede quchumu gashshooti gedeno hiissine loosa hasiissannonke. Tennera dagate beeqqo wossaanyete. Rosu amiraare kalaqa hasiissanno. Eela womeete annuwu fultanno bissa, amiraarete bissa, rosiisaanote bissa, rosaanonna tini baalanti rosu borro mine supervayzerootu baalunku gamba yaa ikkiha ikkiro gobbanke gedeno ikko qooxeessinke gedeno rosu aana soorro abba dandiinanni. Quchumu rosu minna borro mini sooreessi kalaa Memru Cirfiu isi widoonni, rosu hafanfarre taashshatenni isilancho roso rosaano afidhanno gede duuchanti hajo la'annonsa bissa halantannota huwachishino. Rosaanote yannanna amadosi agadhino rosi hasiisannohura hajo la'annonsa bissa ledo balaxote assinanni hasaawi jawa tiro afi'rinota qaagiissino. Mitikkiti roso massangeemmo bissa baalantinni halamme loonseemmo gedeeti bandoommo. Hakkii aante aantetennino rosiisaanono, murrootuno, supperayzerootuno wole hajo la'anno bissa baalanti ogeeyye basenke borrote mine agurre, biironke agurre rosu mine illacha assine basete soorro assine hakko hee'ne irkinso yineemmoteeti hasaawinke umi techohu. Konne bainoha mottonqa guma woffi yee leellannoha hasaambummo qarrinni tidhineemmo yineemmotaati kaima assine hasaambanni hee'noommohu. Amanyootu aana leeltinori hasaawu beeqqaano rosu looso kaajjishate assinanni sharro duuchantera waate uurritannota huwachishshino. Timirte takatataltay badhege ba'aare hoolle timirtete minira dagginokkiri timirtete mine shiqqe beeqqaasine ikkitanno gedenna dancha qara beetto kalanqanni gede annuwano ninke astayete uyneemmo. Rosaano seekke guma abbitanno gede assine danchu garinni rosiisa hasiissanno gede hakkoye qummi assine rosiisaanote ledo gamba yine rosaanote dancha guma abbate mokkora assina dandiineemmo. Rosaanote guminna akatu woyyaambera wo'munku dagoomu beeqqo hasiissannota Wonshinna Alatta Wondi woradda rosu minna borro minna woraddate 2014 rosu diri rosu millimillote battala harinsi yannara xawisino. Tittirote odoo Yooseef Alaalo shiqishanno. Wonshi woradira 2014 maarote diri rosu loosi millimmote battala harinsi yannara woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Gennene Gizawuhu Sa'u yannubbara leeltino rosaanote guminna akatu mitiimmubba taashshate rosu minnanna barcimma gatamaranna wolootta rosanna rosiisate hayyo woyyeessate ikkitanno loossa loosa hasiissannota buuxisino. Woradu rosu minna borro mini sooreessi kalaa Taammiraati Tesfayehu isi widoonni, sai diro kalqoomu koronu fayya rosanna rosiisate hayyo gawajjitinota qummi asse, fayyimmate ogeeyyenna mootimma yitanno garinni loonse rosu aana waajjishshanno xiiwo iillitukkinni gumulloonnita xawisino. 2014 rosu dirono koronu fayya gargarooshsheno hedote giddora eessino garinni loonsanni yiinohu sooreessu, woradaho xaphoomunni sajjina sette kume lame xibbenna ontayina onte rosaano borreessine rosiinsanni gede mixi'noonnitano egensiisino. Battalate beeqqaanono rosu gumi woyyaambera ikkitanno loossa gashshootu ledo halante loossannota xawissino. Labbanno odoonni Alatta Wondi woradirano millimmote battala harinsoonniha ikkanna woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mangash Fiitamohu rosu guma woyyeessine ajuujaame ilama kalaqate baqqiima dagoomu beeqqo hasiissanno yino. Woradu rosu minna borro mini sooreessi kalaa Deggife Zennebew isi widoonni, rosu hajo baalunkuta ikkasenni isilanchimmate aana loonseenna rosaanote gumi woyyaawanno gede handaara hala'lado beeqqo hasiissannota huwachishino. Battalate beeqqaanono hasiissanno irko baala assate qixxaabbinota kultino. Oduubba iillitinonkehu woraddate mootimmate xaadooshshi borro minnanniiti. Isilanchu rosinni ikkaddanna heewisamaano qansoota kalaqate wo'munku halamme hasiissannota Arbegooni woradi rosu minna borro mine egensiisi. Woradaho 2014 rosu diri millimillote battala harinsi yannara woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mengistu Maatoosihu coyi'ranni, sai diro. Kalqoomu koroonu vayrese hekkonni leeltinota rosu mommoddo kiisanno garinni loosatenni dagoomu gashshootunna wolootta bissa ledo halamme loosatenni isilanchu rosinni rosaanote guminna akati woyyaawanno gede loonsannita buuxisino. Woradunnihu rosu minna borro mini sooreessi kalaa Beyyene Belaynehu lame kumina tonaa shoolete loosu diro rosaano haa'ratenna yannatenni borreessa, rosu uduunne wonsha, jajjabbunna daaimu rosira balaxo uyne loonsannita huwachishino. Battalate beeqqaanono Rosu isilanchimma abbate, rosu hafanfarre ajishatenna giddoyidi ikkadimma kaajjishate sharrantannota buuxissino. Odoo woradu mootimmate xaadooshshi borro mininni iillitinonkete. Ispoorte fayyimmatenna mittimmate loosate ledote qansootu gobba diigate wo'naaltannore effirate horonsidhanni leeltanno harinsho naandannita ikkase qoqqowu ispoortete komishiine egensiissu. Komishiine tenne egensiissinohu Alatta Wondi quchumira harinsoonni Gargarooshshu wolqa qote uurrate gutu ispoorte amanyoote harinsi yannaraati. Sisay Kebbede. Amanyootu aana leellinohu qoqqowu woga turizimetenna ispoortete biiro sooreessi kalaa Jaggo Agenyohu babbaxxitino yannara labbinote gutu ispoortubba ragaanni Sidaamu daga gobbate olanto qote uurrase xawissanni sa'inota kulino. Albaano assinoyiti ikko techo sayinsara hansoyiti sokka mitto ragaanni ispoorte fayyimmankera hala'lado daga beeqqitanno ispoorte fayyimmate, ispoorte mittimmate, ispoorte keereho lowontayi lemiina mittikki sanira hasiissinota ikkitinota baalunku anfoommote. Ispoorte loosa qansicha hagiirraamo, fayyimmasino hakkuyi deerri hawaqi'rantinote yaate. Tini wole ragaanni fayyimmanke agarsiisi'rate assineemmo millimmootinna dodanshooti yaate. Layinki sokka kayinni dhaabbanyootuyi sayinseemmohu gobbate daafira waaga baattanni noore, mundeensa baattanni noore, hunkiitanni noore ledo'ne hee'noommo yitanno sokka sayisatenna gobbaanni xagaraamma ikkitino Yuuyyuuta ikkite tenne gobba dirrineemmo yitino wolqa Hiwaatiti argabarra wolqa, finqiltino wolqa tiyyi're giwate sokka sayisateeti qaru assa. Tini hananfoonniti gobbate olanto irkisate harinsho woxunni, wolqatenninna hasiisannori baalunni suffannotano buuxisino. Woxinkeno ikko wolqateno ikko akaaleteno hadhe assa hasiissanno waaga baatate Sidaamu dagano muratate techono leeltinori murantete leellishshanni nooti tini sufante hara hasiissanno yitanno sokkaati nooehu. Biirote gedeno tenne kaajjinshe sunfeemmota kawaanni qole qaale eanni. Qoqqowu Ispoortete Komishiine Komishiinere Firew Areerihu konni albaanni Sidaamu daga fakkana fulte gutu ispoortera beeqqatenni gobbate olanto qote uurransa buuxisiisse sa'inota xawisino. Umi doyicho qoqqowinke gede yawo lamalawu kumi manni aleenni higahu fule kae juntu loosayi noore effire giwaata, gobbate mittimma huntawore taqawwamawotanna gobbanke mitte ikkite sufamasera malaate ikkinoommota leellinsheemmo yaanno gari sharrooti assinanni keeshshinoyihu. Layinki doyichono yawo qoqqowinke gede ontawu kumi manninna hakkuyi alee higaahu tenne likkenni gobbate kalaqamayi noorenna xaadayi noore effire giwaata sokka sayisayi gobbate olantote qotira woy waatira uurrase gobbate mittimma sufantawo gede anino gobba'yara qeecha'ya fuleemmo yaanno gariiti sharro assayi keeshsheehu. Barraho Hawaasi quchuma lendanna baalante woraddanna quchumma gashshootubbara shoyilina shoole kume aleenni ikkanno daga Sayikki doyicho gutu ispoortera beeqqite olantoteno irko assitanni noota buuxisino. Koye nooti ilama kayinni hakkiicho qaccete mare sharramayi noohura waatikkira noommo yaannoha aye woyteno hiikko garino mamooteno ledokkiiti yaannohaati mitticho sokka saansayi hee'noyiti. Layinkiti hakkoye calla dikkinona hakkuyira yawo hasiisaworichi duuchuri no. Intayiri hasiisawo, angayiri hasiisawo. Intayireno dhuku uyi bikkinni fultinoti wogane umise astewaatsio abarakkattaahaati yawo ikkaahu. Intayirenna angayire shiqishateno saeenna mundeeno ninke koye hee'ne sonkeemmohe yaanno qaru kori mundeeno hattee likkenni uynanniiti hee'noyihu. Xa hee'noommohu yawo Alatti quchuminna Alatti Wondu woradi gashshooti mitteenni halante kawiicho qixxeessitinotaati. Togooti pirogiraame yaa Sidaami gede shoyiliina shoole kumenna hakkuyi alee higaahu teyo barri beeqqaati babbaxxiteyo quchummaranna babbaxxiteyo baadiyye gashshootira hadhayi nootaati la'a dandiinayina. Alatta Wondi Woradi Qaru Gashshaanchi Kalaa Gadaawuni Gabbisohu woradunna quchumu daga gobbate olantora woxu wolqansanninna basete geeshsha haratenni irko assitanni noota kule, barraho assitino ispoortete heewonnino qoteho hee'ransa buuxissinota huwachishino. Qacale ispoortete wedella fushshate illacha tunge loonsanni hee'noonnita xawinsi. Tenne xawinsoonnihu Lakkote quchumira hawadi yanna addi addi ispoortete shaampiyoona hanafisiisate amanyooti aanaati. Tenne odoo tittirono Sisay Kebbedehu qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Lakkote quchumi gashshooti lamu kuminna tonaasasu maarote diri hawadi yanna addi addi ispoortete heewo shaampiyoona hanafino. Heewo hanafisiisinohu Sidaamu qoqqowi woga turizimetenna ispoortete biiro sooreessi kalaa Jaggo Agenyohu ispoorte qoqqowu deerrinni dagoomittete safo afidhanno assate olluunni hananfe qacale ispoortete wedella fushshate aana illacha tunge loonsanni hee'noonnita xawisino. Dagoomitte safo afidhe ispoorte dagoomu baalu beeqqaata ikkiteenna qacale ispoortanyooti woyim riqibbaa ispoortanyooti kalaqantaa gede hedo tungeeti loonsayi hee'noonni. Qacale ispoortanyooti kayinni kalaqama dandiitaahu olluu olluunni golu goluyi fultewori heewisamaano togoowa tuuta dagge ka'eentinni dhukansanna noonsa dandoo leellisha dandiiturooti. Hakkuyi daafira tini babbaxxitewo woraddara Sidaamu qoqqowi giddo assinanni hee'noyiti heewo woyyaabbino godo'laasinenna qacale korishshe fushshate noosihu qeechu jawaho. Hakkuyi daafira lakkoyehu ispoortete amaale mini tenne hasenna hasaawe malihu gedensaanni adhinoti qaafo lowonta janjayete. Barraho Lakkote quchumi deerrinni hananfoonni heewono Ispoortete amanyootenna mittimma dhaawanno amuraatinni sufa hasiissannota huwachishino. Tini heewo hadhaa woyte kayinni ispoortete akatanna amuraate agarino garinni mimmitimma rodiimma dhaawaa gari, xaadooshshenke kaajjishaa gari, dagankeha balchoomano leellishaa garinna ispoortete akata na amuraate harunsino gari ikka hasiissase akatu nookkihu Akata baehu, amuraate baehu ispoortanyu seeda bare didandaanno. Hakkuyi daafira akatuyi, amuraatuyi, kawajjammete godo'linanni heewonke leellisha hasiissanno yitaati heewisantinannirira ispoortete maatera sokkate nooeti. Qoqqowu Ispoortete Komishiine Komishiinere Firew Areerihu Hawadi yanna ispoortete shaampiyooni baalante woraddanna quchumu gashshootubba deerrinni murmurama nookkiha haranni noota xawisino. Heewo yawo konni diri hawadita kaajjinsheeti amandoommohu. Kuyira murmuramme nookki gari baalankawa olluu olluu deerri harissayi keeshshite xaphi assite quchummatenna woradaho gamba assite harissawo gede assineennaati kaajjite hadhanni noohu. Kowaase konni albaanni yawo heewonna boohaarsha ikkiteeti yawo leeltaahu. Xa hee'noommo yannara kayinni gobbate agarooshshirano umise fayidi jawaho. Konne wedellu noowa gamba yaanno wote hala'laduyi uminsa keereno agadhayi gobbate ikkayi noorichono effire giwayi harinshoteno mundeensano bisinsa giddo fushshite mekkelaakkiyu olantora yawo deere deeresenni aa hasiissaa deerrino uuyitayi ispoorteno gonne legonne harissayi noo akataati noohuna. Wedellu yannansa mullawa sayisannokki assateno gangalatishshu base qixxeessate looso illacha tunge loonsanni hee'noonnita buuxisino. Wedellu gangalattawo base injeessate tenne akkaweraati mommoddo noohaati la'nanni hee'noommo. Sae sae injiinorino roorewa kayinni injote mitiimma noohaati la'nanni hee'noonnihu. Injote mitiimma hooga mittetena yawo tenne injote mitiimma hoogano la'ne keenne ka'ne injeessinayira ragira hige daate akkawaarano mommoddo nootaati yaa la'nanni hee'noommo. Kuni kawii ka'ne la'neemmo woyte eela olluu geeshsha qaaqquullu gangalattaawi qaaqqimmate diri alee higeehuno fule kae gangalate umisita egennonna biqaate leellishaawi biqaate nookki ikkirono biqaate abbara gara higaraawi injo hee'ra hasiissanno. Lakkote quchumi gashshooti kantiiwi kalaa Daalachi Pheexiroosihu qoqqowu deerrinni ikkadda ispoortete wedella filate heewo jawa qeecha godo'litannota xawisino. Qoqqowu giddo heedhanno kilabbara woyyaabbino ooso wedella filate jawa jawa qeecha afi'rinota anfe ka'neentinni techo godo'lineemmo wedellino qaxxalle heewo assineemmorino jawa tenne kaayyo horonsi'nummoro danchaho taati sokka heedhae. Quchuminke gede kayinni ispoortete handaarira kunni gedensa jawa illacha tuge loosannota kawaa qole xawisaati baxeemmohu. Ayirrado daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barraho qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Andelli Liqaasimihu. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame ledo dancha keeshsha konne keerunni.